Eftir að hafa skoðað okkur í Kelduhverfi, riðið með fram gljúfurbörmum Ásbyrgis, gengið inn í Ásbyrgi átt frábæra nótt og yndislega máltíð á Hótel Skúlagarði, ætlum við að feta áfram demantshringinn, við ætlum að halda áfram, við ætlum að fara upp meðfram Jökulsár gljúfurum, við ætlum að skoða þar fossa, náttúrumyndanir og enda daginn í Mývatnssveit. Þetta feikilega falleg leið og ég hlakka mikið til að keyra þessa leið. En hún á einhvern hátt töfrum þrungin og maður þarf bara að sjá það til að trúa því. Hér mætast gamli og nýi tíminn. Hér sjáum við gamla veginn, niðurgrafin slóða sem að varð stundum svolítið ævintýralegur. Bæði snemma vors við mitt sumar, seint á sumrin, alls ófær vetur, má segja. En þetta nýi tíminn, hér höfum við það. Nýr uppbyggður, breiður vegur sem á að klárast núna í sumar og bylting hér á svæðinu. Þetta styttir leiðina frá Dettifossi og niður að Ásbyrgi akkúrat ekki neitt, en styttir leiðina í ferðatíma umtalsvert. Og þetta gjörbreytir svæðinu, þetta nokkurra mínútna skutl eftir að þessi vegur kominn frá Dettifossi niður í Ásbyrgi. Bylting fyrir svæðið. Hérna á bak við mig horfum við niður í Rauðhóla, við horfum niður að Hljóðaklettum og í Vesturdal. Það einstaklega skemmtilegt svæði að labba Hljóðakletta, lítið ævintýri. En því miður þá vegurinn enn lokaður þar núna, en hann verður opnaður von bráðar. En Hljóðaklettar eru eitt af þessum töfrasvæðum hér á leiðinni. Við erum komin í paradís. Ég komin hérna niður í Hólmatungur. Umhverfið hérna algjörlega stórfenglegt. Þetta gróður vin hér við gljúfrinn. Hér vex birkið út allt, hér rennur áin í gegn, hér stuðlaberg, hér ótrúlegt landslag, litir, rauðir, klettar, svartir, þetta blandast allt saman í ofboðslega fallegan kokteil. Þetta rétt smá beygja út af aðalveginum, fámasapröfa gamla vegin, en stutt og allir rétt að geta skotist hingað neður eftir, því það svo sannarlega þess virði. Nú ég að ganga áleiðis að Dettifossi og það sem að slær mann strax þessi munur á landslagi. Við komum úr þessari paradís niður í Hólmatungum og förum hingað upp eftir. Þetta örstutt leið, þetta tekur okkur örfáar mínútur, þetta örfáar kílómetrar. Og hér ekki til neitt grænt, þetta svart og hvít, grænt og svart, ef ekki segja það. Alveg ótrúlegur munur. En það það sem gerir Ísland svo heillandi og það rétt þetta 800 metra gangur frá bílastæðinu niður að Dettifossi. En ég ætla að byrja á því að kíkja á Selfoss, litla bróður Dettifoss. Það nú þannig að þegar það eitthvað stórt í nágrenninu þá hættir okkur til að líta fram hjá því smáa. Þetta ekki smátt sem á baka mig, þetta Selfoss, hann á hæði Goðafoss, þetta 14 metra hár, eilítið hærri en Goðafoss. En virkar samt svo agnar smár við hliðina á Dettifossi og það allt of mörg okkar sem göngum beint niður að Dettifossi, en stoppum ekki hjá þessum fallega litla bróður hans Dettifoss.
Ég kominn að Stóra bróður, ég kominn að Dettifossi í eins fallegum aðstæðum og hægt að hugsa sér. Þetta skrýmsli hérna á bak við mig, óbóðslega kröftugur, kröftugasti, öflugasti fossi í Evrópu. Svo segjum við í það minnsta, hann 44 metra hár, hann 100 metra breiður. Það viljum við meira út úr einum fossi. Eitt af því skemmtilegasta við Dettifoss nú það að það hægt að sjá hann frá svo mörgum ólíkum hliðum. Við getum séð hann þarna upp á pallinu, við getum labbað niður á honum og við getum farið hér upp á útsýnispalla þar sem við sjáum hann allan. Möguleikarnir eru nánast endalausir og svo ef við höfum tíman og bílinn þá getum við farið austan megin líka en við erum að sjálfsögðu vestan megin við ána núna. Hér á bak við mig falin perla, hún ekkert falin, hún merkt, en fáir kíkja á hana. Það sjálfur Hafragilsfoss, ofboðslega fallegur foss, þetta rétt fyrir neðan Dettifoss og það slóðið sem liggur frá aðalveginum og að bílastæði hér við, rétt við fossinn. Það 200 metra gangur frá bílastæði hinga niður að gljúfur barminu, við stöndum bókstaflega upp á honum og horfum ofan í fossinn.